يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Вай хьалдӀаяхача урока яр Хатамун-Набиййин вувцаш. ТӀеххьара мухӀар тоӀадеш ваха волаш вола пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьла элча ва из. Цун дезал хьабир вай. МаӀа тӀехье цун хинна йолаш. ХӀана аьлча, пайхамарагӀа йолаш тӀехье хинначул тӀехьагӀа, из маӀа тӀехье яле, цох пайхамар хила везаш хиннав из. Аллахӏ волча АллахӀа суннат да из. Амма бакъда Даьла элчан, Даьлера салот-салам хилда, маӀа тӀехье енна яле, Аллахӏ волча АллахӀа кхолхаяьй из тӀехье. Хьахайташ Даьла элча, Даьлера салот-салам хилда, тӀеххьара вайта пайхамар хилар. Из бахьан долаш вай хьоаяьр цӀераш. ДагайоагӀаш саг вий? ИбрахӀим, Касим, ӀабдуллахӀ. АхӀа. Вот из ӀабдуллахӀ яхар, ат-ТӀаййиб оалаш хиннад цун, лакъаб хиннай из цун. ТӀахӀир оалаш хиннад цох. МашаАллахӀ. Дика да, таханара тема вай муӀджизатул-анбия. То есть хӀара пайхамара енна йолаш йола белгалонаш, уж пайхамараш хилар. Наха юкъе, наха, обычно наха деларгдоацаш дола хӀамаш да уж. Лакха волча АллахӀа царна денна уж пайхамараш хилар хьахайташ дерригача халкъа. ХӀара пайхамара енна хиннай из. Лакха волча АллахӀа. Шин даькъа екъалу аьннад Ӏаламнаха уж муӀджизаташ, уж белгалонаш пайхамарашта енна йолаш. Хьалхараш аль-хьиссия яхараш. То есть наха уже бӀаргаяйна, прочувствовать яьраш уж. ШоллагӀъяраш маӀнавия. МаӀангахьа уже йолаш. Дика да, аль-хьиссия яхар хьажачул тӀехьагӀа, Даьла элчанна енна хинна йола белгало я царех цаӀ. Къурайш тайпан болаш бола кераста нах, уж духьал баьнначул тӀехьагӀа, шоай Ӏинадат, шоай упрямство духьал яьккхай-кх цар. Хьо пайхамар вале, хьо бакълувш пайхамар вале, хьога десса рисалат дале, Къуръан дале, хьахьокх тхона белгало, аьннад цар, хьалха дайта пайхамарашта яйта ма йий уж, аьнна. Белгалонаш, хьай пайхамар хилар. Фу де деза шоана, аьннад пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха дий хьона из бутт ах баьккхаб юкъе да. Бокъонца ах баьккхаб из. Пайхамара дуӀа даьчул тӀехьагӀа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цох хьиссия оал. То есть наха уже бӀаргадайнад из. ТӀаккха тешаш хиннабац уж Къурайш тайпан болаш бола кераста нах. Аьннад цар, Мухьаммада сихьр даьр вайна, аьнна. ХӀама бӀаргадайтанзар вайна, аьнна. Кхыдолаш дола хӀама хьахьекхар вайна, аьнна. ТӀаккха караване, Ибн ХӀишама сират дийшачо хов из. Къафиле йоагӀаш хиннай-кх из хьа, дуккха товар дахьаш хьа. Царга хаьттад, шоана бӀаргадайнадий, чӀоагӀа тамашийна хӀама бӀаргадайра тхона. Ах баьккха, бутт ах а баьнна, кхоачаш бахар из. ТӀаккха тешаш хиннабац уж, иззал чӀоагӀа духьал хиннаб уж. Иштта да пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хий ца тоъача хана, ший асхьабашта, юхе мел бисача наха, цун пӀелгашта юкъе гӀолла дайна из хий цо Ӏодахийтача тӀехьа хьадоладенна хиннад из хий, тоаталлаш долаш. Из дӀахьахайташ Даьла элчанна енна из белгало йолга. ХӀана аьлча хьадисаш мутаватираш да цига хьадаьхкараш. Мутаватир яхар фу яхар да? Уж мутаватир яхар догӀа мо хьадаьхка хьадисаш да уж. Сов дукха уж долаш. То есть харцо чӀоагӀа хала да цу хьадисашта тӀехьа яхар да из. Цудухьа уж муӀджизаташ тайп-тайпара хьадисашка уж хьаяхка йола ма дараш отрицать де сага магац. ВӀаштӀехьа дӀадац цун отрицать, харцо ювца еза цун. ХӀана аьлча харцо ювцалургйоацача тайпара лакха волча АллахӀа уж хьаоттадаьд из. Амма бакъда юсараш маӀнавия я муӀджизаташ, маӀангахьа йолаш муӀджизаташ я из пайхамар хилар. Царех цаӀ я йиса йолаш муӀджизат, лакха волча АллахӀа доссадаь долаш дола Къуръана духьала ца боалабалар нах. То есть цун духьала из миссел опровергать деш из Къуръана аяташ, хӀама хьадоаладе мага дац царна. Дисад из укх лаьттан букъа тӀа. Къематди хьадаллалца из лакха волча АллахӀа хьалъэцалца из Къуръан, сага магаргдац цун духьала аят хьадоаладе. Иззал чӀоагӀа да из Къуръан. Чудо я из. ХӀара саго из Ӏодийшача хана ше ва, со ва-кх вувцар аьнна хет цунна. Из Къуръан цо кхетадеш дешача хана. Нагахьа санна из иман дилла саг вале, иман совдоал цунна из дешаргахьа. Иштта да из Къуръан. Нах нийсбеш да из. Уйла еш цо фу йоах ховш дийшачул тӀехьагӀа. Цудухьа йоах лакха волча АллахӀа цу Къуръана, из мел миссел чӀоагӀа да хьахайташ, из пайхамарашта енна йолаш уж муӀджизаташ хьахайташ, чудо ма дий из Къуръан. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. Е хьалха дӀадаха долаш дола жайнаш дий, доссадаь долаш дола жайнаш, кхыдолаш дола умматашка. Цар харцдаь дац из Къуръан. То есть цу тӀа хьадоагӀар цар, цу тӀа дийцар да. Вокхар хийца дале а жайнаш, ам бакъда Къуръано хьабакъдаь хьаоттадаьд из. Бокъонца бакъ хинна долаш дола хӀама, цар хийца долаш дола хӀама. Иштта цун тӀехьа жай доссаргдац из Къуръан харцдеш. Всё, десса даьннад рисалат, лакха волча АллахӀо дин хьалдизад. ТӀаккха е шайтӀа, е адаман, е жин могаргдац из Къуръан толхаде, из хувца, цун го бе. Харца из наха кхетадергдолаш, е харца из дешаргдолаш. ХӀана аьлча: «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون», йоах лакха волча АллахӀо. Оаха Ӏодоссаду из Къуръан, оаха лорадергда из. Хьалха дӀадаха умматашта царна тӀадилла хиннад шоашта доссадаь долаш дола жайнаш лораде аьнна. Цар дийшача наха, царга бос баьча пайхамарашка. Ам бакъда е Къуръан вайга десса долаш дола, е жай, из лакха волча АллахӀо шийга дитад лорадергдолаш. Иштта да цун хьал. «تنزيل من حكيم حميد». Хестаме волаш вола АллахӀ вий, нийса хьукам деш вола АллахӀ. Цунгара Ӏодесса да из. Цудухьа далилаш малагӀа да аьлча, из Къуръан кӀалдиса ца хилар, из Къуръан ийша ца хилар, цу Къуръана радди вӀаштӀехьдаргдоацаш хилар, опровержени вӀаштӀехьдаргдац цхьанне сага. Е цу тӀара хӀама харца да аьнна, цо аьлча, корадоагӀаргда цун ший яхар харца долаш. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀо деррига хьикматаца доссадаьд из, чудо да из Къуръан. ХӀанз а тӀехьа наха маӀанаш цох хьадувлаш. ХӀана аьлча, из Къуръан доссача хана, из Къуръан десса болаш бола нах цу хана أفصح الخلق хиннад из, эггара чӀоагӀа мотт ховш, красноречие йолаш. Царга дессад из Къуръан. Из чӀоагӀа хьежаб, къахьийгад цар из Къуръан дийцан опровержени гӀерташ, из харца да ала гӀерташ. Магадац царна цун духьал цхьа аят хотя бы хьадоаладе, из харца да аьнна. Цудухьа лакха волча АллахӀо тахьадди ю царна, вызов ю царна, эрсий Ӏаьдала аьлча, цу кераста наха, цу мушрикунашта. Иззал белгалдолаш дола, бокъонца бакълувш вола пайхамар шоашта бӀаргагуш хье, лакха волча АллахӀагара вахьи долаш, из долга ховш ма хиннабий уж. Царна еш я из тахьадди. Лакха волча АллахӀо йоах: «بسم الله الرحمن الرحيم. فليأتوا بحديث مثله». Из мисал долаш дола къамаьл хьадоаладолда цар, йоах. Из мисал къамаьл доаладеш хьабоагӀаргба уж, йоах, хьабола. Шоаш дале, шоаш бакълувш дале. «إن كانوا صادقين», уж нагахьа санна бакълувш бале. Бакълувш ма бий уж, харцлувш ма бий уж. ХӀана аьлча Даьла Элчан, Даьла Элча, Даьлера салот-салам хилда цунна, харцлувш ва, поэт ва, могаш воацаш ва яхаш. Уж къамаьлаш даьд цар, шоашта вовзаш волаш хье из Даьла Элча. ЗӀамига волча хана денз цар. Мухьаммад Амин аьннад цох. Цунга пайхамарал доссадаь, тешаме Мухьаммад аьнна. ХӀана аьлча шоай ганзаш, шоай рузкъаш тешаме даь, цунга дӀателаш хиннад цар, цо лорадергдолаш. Цунга деш хиннад цар из. Иззал чӀоагӀа тешаме хиннав из. Аманат лорадеш. Цхьаькха аятагахь йоах лакха волча АллахӀо: «قل», Ӏа дӀаала, йоах Даьла Элчанга: «فأتوا بعشر سور مثله مفتريات». Цар ювцаш йола харцо я цун, из харцо хьабелгалдеш, из мо дий хьона, 10 сурат хьахьокхал, йоах, хьадайтал уж. Хьадоаладе ала царга уж. Магадац царна, чӀоагӀа къахьийгад цар из хьадоаладе гӀерташ. ЧӀоагӀа хьежаб уж, хӀана аьлча цу хана балагӀат чӀоагӀа хиннай, шиӀр чӀоагӀа хиннай. Царех саго цхьаволчо дӀаэттачул тӀехьагӀа, стихотворной форме Ӏодешаш хиннад хӀама. Къамаьл хьадувцаш хиннад, иштта хиннаб уж. Царна, цу къаман денна хӀама хиннад из. Цхьаькха аятагахь: «فأتوا بسورة من مثله». Из мисал долаш цхьа сурат хотя бы хьадоаладе аьннад Даьла лакха волча АллахӀо. Цхьа сурат хотя бы оаш хьадоаладой, магадац доаладе. ХӀана аьлча Къуръан да, цунна духьал хӀама доаладац царна. Фу йоах лакха волча АллахӀо, царна из доаладергдоацилга хьахайташ хьайоах лакха волча АллахӀо. «قل», Ӏа дӀаала царга, йоах: «لئن اجتمعت الإنس والجن». Адам, жин вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа, деррига укх лаьттан букъа тӀа мел долаш дола. Цу заман чухь хиннар, хӀанзар, хӀанзчул тӀехьагӀа хургдараш, уж хьавӀашагӀкхийттача, йоах: «على أن يأتوا بمثل هذا القرآن». Из Къуръан мисал хӀама хьадоаладе. Кхыдолаш дола жай дий хьаде. То есть цун опровержени еш. Жай цар хьадоаладе хьежача, йоах: «لا يأتون بمثله», из мисал хьадоаладергдацар царна, могаргдацар царна из Къуръан. То есть шоашта гарга жай хьаде, ер жай нийса да, укх чу гӀалаташ да аьнна, оаларгдацар царна, могаргдацар царна из хьаде. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа калам да из, харцо яц цу чу, батӀил дац из. Бокъонца бакъдолаш дола хӀама да цу чу хьадоагӀар. «ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا». ЦаӀ вокхарна гӀо деш болаш, къахьегаш уж баларе. Адамаш, жинаш да цига вӀашагӀкхийттараш. Керастал даьраш. Къуръана духьал баьнна, из Къуръан опровержени гӀерташ, из эшаде гӀерташ, из харца да ала гӀерташ. Магадац, хӀанзалца магадац, хӀанзчул тӀехьагӀа могаргдац. Иштта да из Къуръан. Цудухьа пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من الأنبياء من نبي». Пайхамара ма вац цун, йоах, пайхамар. إلا وقد أعطي من الآيات. Шийна цхьацца белгало енна волаш мара. ХӀара пайхамар шийна белгало енна хиннав. То есть муӀжизаташ я уж. ما مثله آمن عليه البشر. Иштта хӀара белгало мел еттача хана адамех мел болаш бола нах бий, цар иман дуллаш хиннад уж белгалонаш бӀаргайча. Допустим, Муса пайхамар. Ӏаса цо Ӏокхесса, цох текхарг хьахинначул тӀехьагӀа. Сахьараташ, сихьр деш болаш бола нах, сужуд даьд цар. Оаха иман дулл аьннад цар Мусай Даьлацеи Мусайцеи. Сужуд даьд цар АллахӀа. Хьал сахьараташ ба хьона уж, хов цар шоай леладер батӀил долга, но цигача кхерабеннаб уж уже. Иман диллад цар цигача. ХӀана аьлча шоашта Ӏазап дергдолга ховш хиннаб уж цу ФирӀавно, шоаш хӀалакбергболга, цул тӀехьагӀа цо хӀалакбаьб уж. Но из муӀжизат бӀаргаяйнай царна. Цудухьа иман диллад цар. وإنما كان الذي أوتيت وحيا أوحى الله إلي. Амма бакъда сона енна йола белгало, йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, вахьи да, Къуръан. Из Къуръан дӀадешаш хилча наьха дега чу чудодаш из Къуръан, маӀан кхетадеш хилча цо. То есть из чу ма даханге хьа, цунна духьал хьадоаладе хӀама доацаш вус саг. Е со ма вий укх вувцар. Е цунна хьадухьал доаладе хӀама дац свою защиту сага. Иззал чӀоагӀа да из Къуръан. فأرجو أن أكون أكثرهم تبعا يوم القيامة. Со дезаш ва, аьннад Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, дукхагӀбараш бий тӀехьабазар къематдийнахьа. Цудухьа إعجاز القرآن яхар чӀоагӀа хӀама да на самом-то деле. Из Къуръан состоятельный да из, дизза да из. Цхьа хӀама дац цу чу харца долаш, цхьа дош хотя бы, цхьа хьарф тӀехьа, цхьа хьарак тӀехьа, цхьа точка тӀехьа. Хотя из Къуръан, дий хьона, алапашца цар лебеш бола меттаца из Ӏояздаь дале а, лакха волча АллахӀа Ӏарбий меттага ма доссадаьдий из Къуръан. Амма бакъда из Къуръан хьуруфаш дале а Ӏояздеш тахан вайна бӀаргагуш дола мусхьафашта, наха Ӏоешаш асваташ яле а, лакха волча АллахӀа калам да из. А лакха волча АллахӀа калам ийша хургдац никогда. Дизза да из. Сий долаш да из, нийса да из. Е хувцалургдац из. Къематди хьадаллалца нах хьежача, тхьовра хӀама аларах тара. Дика да الإيمان باليوم الآخر яхаш понятие. То есть къематденца доагӀаргдолаш хилар, из тӀеххьара ди, къематди оттаргдолаш дола ди, из цох иман дилла хилар саг. Цун далилаш да. ХӀана аьлча, саг иман дилла хила ма везий, къематди доагӀаргдолаш хилар, хӀана аьлча иман дилла саг вале. Цудухьа лакха волча АллахӀа из доагӀаргдолга хьахайташ дукха аяташ доссадаьд. Иман дилла болаш болча наха цох хьокхам хургболаш, хьехам хургболаш. Цар цох пайда эцаргболаш. Дегашта цар тем хургболаш. Тахан хьавий хьона саго къематди доагӀаргда хьона аьлча, саг тешаргва, вопрос лургда цо, мишта доагӀаргда из, фу яхар да из къематди. Вот лакха волча АллахӀа хьабелгалдаьд из къематди. Иштта Даьла Элчано белгалдаьд из доагӀаргдолаш хилар. Лакха волча АллахӀа йоах: إن الذين لا يرجون لقاءنا. Тхона духьалкхийтар ца дийза болаш бола нах. Уж малагӀаш ба? Кераста нах ба уж, мунафикъунаш ба уж, мушрикунаш ба уж, мулхьидунаш ба уж. Царна дезац лакха волча АллахӀа духьалкхетар. Цхьабараш, дукхагӀбараш царех тешаш бац. Лакха волча АллахӀа шоаш духьалкхетар ма бе аьнна. رضوا بالحياة الدنيا. Укх дунен шоашта хьаенна йола хозал йий, цунах раьза хинна Ӏийнаб уж. То есть цох обольститься даь, Ӏехабенна, хӀулий? Из харжад цар, из дуне. واطمأنوا بها, цу дуненца тем хиннаб царна, паргӀато хиннай царна цунца. والذين هم عن آياتنا غافلون. Уж малагӀаш ба аьлча, оаха Ӏодайта долаш дола аяташ дий, белгалонаш, пайхамараш бахкийтар, царга яйта белгалонаш, вешта Къуръан аяташ, царна бӀаргадайташ долаш дола. ХӀара дийнахьа хов из Къуръан Ӏодийшачул тӀехьагӀа ший цига волга цига вувцаш латтар. Уж ба уж йоах цига бувцараш. أولئك, уж нах, مأواهم النار. Цар берзаш йола моттиг, цар тӀеххьара цар берзаш йола моттиг жожагӀатера цӀи я йоах. ЖожагӀате хургда цар хьал. بما كانوا يكسبون, цар леладаь долаш долча хӀамашца. Цар хьадаь долаш дола хӀамаш дий, цар кулгаш, цар дегӀамаш, цар уйлаш, цар метташ. Цунца хургба уж. Цхьаькха аятагахь: من كان يرجو لقاء الله. Лакха волча АллахӀа духьалкхетар дийза волаш вола саг. Духьалкхетар дийза волаш вола саг иман дилла саг ва, Даьлах кхераш вола саг ва. Лакха волча АллахӀа Ӏаьса воацаш, цунна мутӀахьа волаш духьалкхетар дезаш вола саг ва укхаза вувцаш вар. فإن أجل الله لآت. Лакха волча АллахӀа оттаяь йола ха йий, цӀи яьккха йола ха. أجل مسمى аьннад цох. Из гарга я хьона, йоах, хьакхаьча я хьона из. Гаьна яц из. Из яхар да из. Цудухьа цхьаькха аятагахьа: إن الساعة لآتية لا ريب فيها. Из сахьат дий, къематден сахьат. Хьакхаччалца гарга да шоана из, хьакхачча. Гарга да из, йоах, лакха волча АллахӀа. Цхьаккха шеко яц цунга. ДоагӀаргда из. Уж мо дукха аяташ да хьахайташ, из къематдийнахьа сахьат оттаргдолаш хилар. Дика да из къематдийнахьа сахьат из. الإيمان باليوم الآخر яхар. Цун маӀан кхетадеш хилча, эггара хьалха кхетадеш дар да таӀриф цун, фу яхар да вообще, определени я цун. Ӏаламнаха таӀриф яьй цун: التصديق الجازم. Бокъонца дигача бакъдар да из. بإتيانه, из хьадоагӀаргдолаш хилар, لا محالة, цхьаккха шеко йоацаш. Иман дилла саг цунна тешар дий, цун дог тешар, иштта хул. Бокъонца из къематди доагӀаргдолга тешаш ва иман дилла волаш вола саг. Цхьаккха шеко чу йоацаш цунна из доагӀаргда. ХӀана аьлча хӀара Даьла дин гуш латташ да цунна кхалхаш латташ бола нах а. Хьагуш латташ да цунна аяташ, Къуръан, хьатӀани хьадисаш Даьла Элчан. والعمل بموجب ذلك. Иштта Ӏамал ю цо. ТӀаккха цу чу хьадоагӀаш долаш дола ашраташ яхаш понятие, из къематди дара белгалонаш я уж. Из къематди, Даьла Элчанга хаьттача тӀехьа Жабраил малейко. Из къематди хаьттача тӀехьа маца доагӀаргда из аьлча, малагӀа ва вай шиннех чӀоагӀа ховш вар, бехктокхамегӀа вар? Яъни юха хаьттад Даьла Элчано, хӀана аьлча, е Даьла Элчанна хайта дац, е малейкашта хайта дац, цхьанне сага, адама, жина, малейка хайта дац лакха волча АллахӀа. ХӀана аьлча من الغيبيات да из. Къайле я из лакха волча АллахӀа из сахьат оттар. Цудухьа Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда, хьадис Жибрил оалаш да-кх, цунгахьа белгалдаьд цхьадолаш дола ашраташ, цхьадолаш дола белгалонаш цунгахьа хургйолаш. Вообще хьадисаш дукха даьхкад цу хьакъехьа, къематдийнна белгалонаш хьабелгалдеш, из доагӀаргдолаш хилар. Дика да, эггара хьалхара дар да саг валар. ХӀара Даьла дин хьагуш латташ да-кх вайна. Жаназа группа чу хьаштувс, вай коара нах балеш, лувча ду уж дакъий, мерчий долда царна, дӀа а дехка уж, дӀа а ухаш, дакъа ламаз де, чу а ухаш, юхадерзаш кашамашка. БӀаргагу вайна Ӏочувуллаш латташ вола саг. Саг цхьанне сага шеко яц-кх саг тахан. Волаш вий со тахан. Раз аьнна дӀавала йиш йолаш ва-кх со, кхоана ца хила йиш йолаш ва-кх со. Гуш латташ да цунна из. Из я цхьа белгало. ШоллагӀа да из, فتنة القبر. Малейкаш дахка-дахка лакха волча АллахӀа цунга кхо хаттар хоаттаргдолаш хилар. Вай дӀаяхача урока дийцар уж. Иштта Ӏазапи ниӀмати цунна хургдолаш хилар. Нагахьа санна даькъала хинна саг вале, ниӀмат хургда цунна цу чухь. Каш шерадаь, сийрдадаьккха, ялсмале ниӀматаш бӀаргагуш. ХӀай веза Даьла, сиха гаргадайталахь аз къематди яхаш, дехар деш улларгва из саг, даькъала хинна саг. ХӀана аьлча ше кхоачаргволаш моттиг, ше верзаргйолаш моттиг Дала бӀаргаяйтаргья цунна цигача, барзахе. Иштта Ӏазапа шийга кхаъ баьккха волаш вола саг, из экзамена чакх ца ваьнна волаш вола саг, из хургва дагара дуӀа деш: «ХӀай веза Даьла, гарга ма дайталахь аз къематди, гаьна ваккхалахь со цох», яхаш. Иштта хьалаш хургда царга. Белгалонех белгало я из къематди доагӀаргдолаш белгалонаш. Къематди дар белгалонаш аьннад царех. النفخ في الصور. Исрафил малейко фу тохаргдолаш хилар. Царех нафхатайн аьннад цох Ӏаламнаха. ХӀана аьлча хьалхара фу техача тӀехьа лаьттан букъ тӀа мел долаш дола хӀама кхалхаргда. ШоллагӀа дола фу техача Исрафил малейко нах гӀоттабергба дийна бе. Иштта адамаш шоай кашамашкара хьаарадергдолаш хилар. Гаьнаш хьатӀаялар хьисапе. Хьадийна ба юха. Лакха волча АллахӀа уж духьал латтаргболаш хилар. Тайп-тайпара уж лохкаргболаш хилар, къемат махьшаре адамаш лохкача хана. Мизан тараза хургдолаш хилар. Царна хьалхашка дийхьа цар тептараш доаржадаь Ӏодохкаргдолаш хилар. Уж деррига хӀамаш цогӀа къематди дар белгалонаш я уж, къематдийнахьа хургдолаш белгалонаш. Иштта да сурт тӀий оал цох вайнаьха Ӏаьдалах. Мост да жожагӀатен тӀа дӀадодаш дола. Ас-сират аьннад цох. ХӀара сага иманага хьежжа, цо даьча дола къиношка хьежжа, цо яьча Ӏамалга хьежжа, из даькъала хиларга хьежжа, тайп-тайпара нах дехьабергба цунна. Иштта Даьла Элчан бенна хьаст хилар. Даьла Элчан суннат леладаь, Даьла Элча вийза хинна волаш вола саг кхоана доагӀача къематдийнахьа, хьогбенна нах кхехкаш боахкача хана хьацар кховдалу. Даьла Элчан бенна болаш бола хьастан хий ма да цо. Кхы хьогал кхетаргьяц цунна, йоах Ӏаламнаха, цо хий менначул тӀехьагӀа из. Иштта Даьла Элчано дергдолаш да аш-шафаӀат. ШафаӀатул-Ӏузма оал цох, доккха долаш дола шафаӀат. Даьлагара, Даьла Элчан умматах болаш бола нах бехаш. Иштта ялсмале хургйолаш хилар, жожагӀате хургйолаш хилар. Уж хӀамаш къематдийнахьа дувзаденна долаш дола хӀамаш да уж. ТӀаккха хоаттача хаттарло, цхьаккха саг вий укх лаьттан букъ тӀа хьалха дӀабахачарех, хӀанз хургболчарех, тӀехьа тӀабоагӀачарех, адамех, жинех, маца из къематдийнахьа сахьат оттаргда ховш, маца из доагӀаргда ховш. Цхьаккха саг вац из, масса доагӀаргда ховш. ХӀана аьлча, من مفاتيح الغيب лаьрхӀа хиннад цох Ӏаламнаха. ХӀана аьлча, десса аяташ долаш дар цунга. Лакха волча АллахӀа фу йоах цу хьала тӀа? Лакха волча АллахӀа шийга дитад из Ӏилма, цхьаннена дӀа ца хайташ. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عنده علم الساعة. Боккъала АллахӀа гарга да, АллахӀа мара хац из Ӏилма, дац АллахӀага мара. Из сахьат масса доагӀаргда, из къематдийна сахьат. Кхы цхьаннена хайта дац укх лаьттан букъа тӀа, е адамашта, е жинашта, е малейкашта. وينزل الغيث. Иштта догӀа Ӏодайташ вар лакха волаш вола АллахӀ ва. ويعلم ما في الأرحام. Наьна керашкахь хьакхеллар дий, кхалсаг, йиӀиг я из, кӀаьнк ва из. Из ховш вар АллахӀ мара вац. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Цхьаккха дегӀа хац укх лаьттан букъа тӀа кхоанега ше фу дергда, кхоана ше мичахьа кхоачаргва, ше фу дергда, ше фу доаккхаргда, шийна фу хургда. АллахӀа мара хац, хӀана аьлча къайле ховш вар АллахӀ ва. Будущее ховш вар АллахӀ ва. Сага хац из. ХӀанз настоящее, хӀанз гуш латтар мара зувц цу саго. Иштта кхелла ва из ограниченный из саг. Амма бакъда лакха волаш вола АллахӀ хургдар ховш ва, Ӏилма хьалха даьннад лакха волаш вола АллахӀа. وما تدري نفس بأي أرض تموت. Цхьаккха дегӀа хац малагӀа лаьттан букъа тӀа ше лергва, мичахьа ший са далар хургда. Уж доагӀаш да, уж مفاتيح الغيب аьннад царех. Уж доагӀаш лакха волча АллахӀага мара дац. Даьла къайлен доагӀаш да уж, цхьаннега дац уж. Со Даьла къайле ховш ва яхаш волаш вола саг, из бӀеха саг ва. Оапаш бувцаш саг ва из, харц ювцаш саг ва из. Керастал деш саг ва из. Цудухьа тхьовра ма аллара тара Джабраил малейк денача хана, из хьадис хьоадаьр вай, Даьла Элчано белгалдаь хилар цунна. Белгалонаш малагӀаш хургья. Дика да, аяташ доссадаьд лакха волча АллахӀа цу хьакъехьа ший сийдолча Къуръан чу. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الملائكة. Хьежаш багӀаш ба уж, йоах, шоашта малейкаш хьадахкарга, са эцаш долаш дола. Дала яхар ца деш, хьежаш багӀаш ба уж. Далла Ӏаса болаш, Дала яхар де ца тугаш. Духьалбаьнна бусалба наха кхы а иман дилла ца тугаш. Уж хьежаш багӀар, именно шоай са эцар хьежаш багӀаш ба уж, йоах. أو يأتي ربك, или же лакха волча АллахӀ хьавар, Ӏазап дахьаш укх дунен чу. То есть Ӏазап хьадайтар лакха волча АллахӀа. Цар даьча хӀаман бекхам беш. أو يأتي بعض آيات ربك. Лакха волча АллахӀа цхьацца долча белгалонаш хьаяр хьежаш ба уж. ДӀа цӀи гучаялар, Ӏочу бузачура малх юха хьаарабалар. Цунга хьежаш багӀаш ба уж. ХӀана аьлча цу хана саго дилла долаш дола иман, цо даь долаш дола дика хӀаман пайда беш хургдац уже. Цо мел чӀоагӀа иман дилла латте, из дехке ваьнна вале, гӀулакх хургдац цун уже, Ӏочу бузачура из малх хьалбале. ТӀаккха нах, дий хьона, тайп-тайпара хургба тоабаш йолаш цу хана. Бокъонца, дий хьона, Даьлах кхераш хургба, мунафикъ нах хургба, цхьаккха хӀаман сагот боацаш. Из чудо я яхаш, хьежаш боахкаш хургба уж, из малх Ӏочу бузачура хьалбоалаш ма латт из яхаш. Кхерабеннараш хургба, дехке баьннараш хургба, амма бакъда цу дехке баьнначар даь долаш дола тоба къоабалдаь хургдац, пайдана хургдац. Цу ханалца пайдана дац из дича. Иштта доагӀаргда из, уж аяташ. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها. Из цу дийнахьа, уж хьайоагӀаш, белгалонаш хьайоагӀаш дола дийнахьа саго дилла долаш дола иман, цун имано пайда беш хургдац цун, йоах, уже цул тӀехьа. لم تكن آمنت من قبل, хьалха цо иман дилла деце. То есть, хьалха, дий хьона, из аяташ, из белгало хьаялалехь цо иман дилла деце, пайдана хургдац цун иман. أو كسبت في إيمانها خيرا. Е, дий хьона, къахьийга цо деце, дика Ӏамалаш цо хьаяь еце. Допустим, укхаза вувцаш вар ва, уже бусалба саг ва из, но Ӏаса саг ва из. Тахан ший могаши Ӏамал хьа а ца еш, ваьгӀав-кх из, Ӏаса хӀамаш хьа а деш, дукха ханаш дӀаихтай цо, дукха дика хӀамаш ший хьадийша йолаш а даь дац цо. Из ва укхаза вувцаш вар. Пайда беш хургдац цун из, малх Ӏочу бузачура хьалбоале, всё уже. Ха яхай цун. ХӀана аьлча Ӏаламнаха аьннад, из къематдийнан белгалонаш йоккха яраш я уже, أمارات الساعة или أشراط الساعة. Уж хьайолале, салхьаш хьадохадаьчул тӀехьагӀа боллигаш Ӏолегий цун сиха. Сиха Ӏолег-кх уж, хьагуллуц уж, даже соцалуц хьона уж. Уж мо сиха хургда из. Из мо сиха доагӀаргда из къематди хьатӀа. Сиха гӀоргья уж белгалонаш дӀа. Иззал сиха. Цудухьа уж йоккха йолча белгалонаш кхачар кхераш хила веза саг. Ше цу ханага кхачар. Иштта цунца цхьана, дий хьона, дикагӀа йолча Ӏамал хьае хьожаш хила веза из, хӀана аьлча е дуне сиха Ӏехавеш яр долга хой кхетадеш хила веза из, кхоана къематдийнахьа шийна кхача кийчбеш хила веза из. Тоба деш, даггара дикагӀа йолча Ӏамал хьаеш, сагӀа луш, ламаз деш, марха кхоабаш, кхы мел йолча дикагӀа мел йолча Ӏамал хьаеш. Цхьаькха аятагахьа: «وإذا وقع القول عليهم». Царна тӀехьа, тха дош хьалхадаьнначул тӀехьагӀа, йоах лакхаволча АллахӀа, дош хьалхадаьларий, из дош оттадаьчул тӀехьагӀа, «أخرجنا لهم دابة من الأرض». Царна тӀехьа хьайба арадоаккхаргда оаха, йоах. Именно дабба аьнна цӀи яьккхай цох лакхаволча АллахӀа. Из хьайба хургда адамий мотт хьакхетабеш, лебеш из. Мотт хьабувцаш, хӀара нах хьабувцаш. «تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون». Цар къамаьл деш хургда нах, лакхаволча АллахӀа аяташца иман дуллаш бараш аьнна, кхераш бараш цунах аьнна. Уж хьайбаш хургда, лакхаволча АллахӀа хьакхолладу уж. Ӏаламнах башха баьннаб цига чу, лаьттан букъ тӀа лелаш дола хьайбаш хургда уж, ткъамаш доахкаш хургда уж, текхаш дараш хургда уж. ХӀана аьлча, цхьаккха хьадис хьадена дац из малагӀа хьайба да хайташ. Амма бакъда лакхаволча АллахӀа хьаяьннад из хьайба доагӀаргдолга. Из хьагучадаргдолга из хьайба. Адамаш бувцаш тайпара мотт хьабувцаш, адамий хьалаш хьадувцаш хургда из хьайба. Цудухьа иштта хьайба доагӀаргдолаш хилар из йоккха йолаш белгалонех белгало я из хьахайташ. Къематди гаргдар. Цхьаькха аятагахьа йоах: «حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج». Хьал яхьам чӀоагӀа кхерадеш да бусалба нах. Бусалба нах чӀоагӀа тоӀабергба цу халкъо. Яъжуж, Маъжуж яхаш дола халкъ да из. Дукха хургба уж дунен чу. Уж дехьабаьнначул тӀехьагӀа форд бий, боккха болаш бола форд. Уж дехьабаьнначул тӀехьагӀа из цхьа тӀадам биса хургбац цох. БакъбергбагӀа цар из форд, сов чӀоагӀа дӀа ма. Бусалба наха чӀоагӀа зе дергда цу хӀамаш. Уж хьагучаяллалца, йоах лакхаволча АллахӀа. «وهم من كل حدب ينسلون». Масса меттехь дӀа мел хьежача метташка ебаш хургья уж хьахулаш. Сов дукха уж долаш. Бусалба сага кӀалхарвала моттиг корайоагӀаргьяц цунах. Цхьа Дала къахетам баьчо мара. Иштта хьадаьд уж. Иштта дом гучабалар, или кӀур гучабалар аьнна денад, دخان, кӀур ба. Из гучабаьлча. «فارتقب يوم يأتي السماء بدخان مبين». Хьо хьежалахь, йоах Даьла Элчанга яхаш да ер. Из сигаленашкахь, то есть сигале йий вай тахан йолаш йола, сигале къаьга хоза ма йий дӀахьежача, морха йолаш, малхе хьежаш. Из дӀакъайлайоаккхаш боагӀаргба из кӀур. ТӀаккха наха моттаргда цхьаболчарна: Даьлагара Ӏазап да-кх ер яхаш. Ва, Даьла къахетам бе тхох, гешт де тхох яхаш, къахьегаш хургба цхьабараш. Цхьабараш дӀадаргда из Ӏазап, дергдац хьона яхаш хургба. Иштта бекъабенна хургба нах. Иштта йоагӀаргья из белгало. Уж белгалонаш хьаухаш нах хургба из кхета ца деш цу хана. Иштта тайп-тайпара аяташ даьхкад. Иштта лаьтта агар, землетрясенеш оал-кх вай цох тахан. Из часто хургда, гучадаргда из. Масса метте цхьа саг вусаргвац из хьокха ца луш. Из Къуръан чу хьахьоадаьд, йоккха йолаш белгалонех белгалонаш я уж. Белгалонаш на самом деле дукха я. ТӀаккха вай тхьовра ма аллара тара, пайхамара суннатагахьа белгалъяь я уж, хӀанз вай мел хьайолаш йола белгалонаш. Дика да, валар доагӀаргдолаш хилар хьадаьр вай именно къематди хьадеча метташка, яӀни цунца цхьана дувзаденна из хилар бахьан долаш, из валар. ЯӀни саг кхалхаргволаш ва. Цхьа саг дийна вусаргволаш вац укх лаьттан букъ тӀа. Нагахьа санна дийна вусаргволаш валаре цхьа саг хотя бы, эггара дикагӀа долаш дола халкъ, эггара сий долаш дола халкъ Даьла Элча, Даьлера салот-салам хилда, пайхамарий аьла волаш вола Даьла Элча, из вита хургва лакхаволча АллахӀа кхалха ца веш. ХӀанз вай ханага кхаччалца хьавена. Амма бакъда из кхалхаваьв лакхаволча АллахӀа. ТӀаккха вай малаш да? Кхетадеш хила деза вай цхьан дийнахьа вай Ӏаш дувшаргдолга, вайна лаьтта ӀотӀахьокхаргдолга нах. Вай дӀаухаш, дакъа ламаз де, саг дӀавеле, кодам бийча чу ма доагӀа вай. Но лаьтта ӀотӀахьокхаргда цхьан дийнахьа кхаъ. Цудухьа из ховш, кхетадеш хила веза хӀаравар, виц ца луш. Лакхаволча АллахӀа йоах ший сийдолча Къуръан чу: «قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم». ДӀаала царга, йоах, цу нахага, шо кхалхадергдар малакул-мовт да шоана, валар дахьаш шоана доагӀаргдолаш, шун са эцаргдолаш дола малейк. ХӀана аьлча шоана тӀадилла да из, из хӀама де аьнна. Из мара болх бац цун. Из доагӀаргда хӀара сага са эца. ТӀаккха саго ма оалий, цӀаьхха машенаца ваха аваре чу валча, ва цига чу ийцад цун из са цо. Метта уллаш, са узаш уллаш ийцад цхьанне са. Цхьа хила ваха веннав. Разный хьалаш да-кх сага. Дала хьакхелла хӀама даь доацача водаш Ӏовежал саг. Ший-ший хьалаш да цун. Лакхаволча АллахӀа теха ха я из. «ثم إلى ربكم ترجعون». Цул тӀехьагӀа лакхаволча АллахӀа дӀадугаргда шо, юхадоаладергда шо АллахӀага. ДӀадухьал оттадергда шо АллахӀа, дӀакхалхаде. Яхар да из. Цудухьа из валар доагӀаргдолаш хилар цхьаккха шеко яц цхьанне сага, хьагуш латташ да из. Цхьаькха аятагахьа йоах: «كل نفس ذائقة الموت». ХӀара дегӀа шогӀар валар Ӏовшаргдолаш да шо. ХӀара саго Ӏовшаргда из. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Кхоана доагӀа долча къематдийнахьа хӀаране ше даь долча хӀаманга хьежжа бекхам бергба лакха волча АллахӀа. Дика Ӏамал яьчунна дика йоал лургья цунна, къахетам бергба цох, маьл лургба цунна. Иштта во Ӏамал яь волаш вола саг шийна доагӀаш долча Ӏазап дӀаэцаргда цо, из ба цунна беш бола бекхам. Цудухьа Даьла Элча, Даьлера салот-салам-моаршал хилда цунна, вай тхьовра ма аллара тарра, нагахьа санна цхьа саг лергвоацаш кхелла валаре, Даьла Элча хургвар из. Цунга аьннад, аьннад лакха волча АллахӀа: إنك ميت وإنهم ميتون. Хьо а лергволаш ва, уж а лергболаш ба. ТӀаккха лакха волча АллахӀа хьо лергволаш ва яхаш хилча, юхе бисачарна цхьаккха тайпа никъ бац. Укх лаьттан букъа тӀа дукха хӀама я Къуръан десса, цул хьалха нах гӀертаб вечно, бах, из вечность лаха гӀерташ. Из эликсир молодости яхаш хӀама лаха гӀерташ. Къахьийгад цар. Дукха дий хьона шарлатанаш, даджалунаш, разный нах оапаш бувцаш, нах Ӏехабеш, из хӀамаш леладеш. Разный дий хьона наукаш из де гӀерташ. По сей день болаш ба уж хӀамаш, изобрести гӀерташ из. Цар ца деш хӀама дац, но вӀаштӀехьадаьнна дац. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа оттадаьд из халкъ иштта къа дала дезаш, хувцадала дезаш, тишлаш. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد. Хьол хьалха дӀадаха долаш дола халкъ дий, царна юкъе пайхамараш ма боагӀий, адамаш доагӀа, жинаш доагӀа. Царна цхьаннена а оаха даим цӀена вахар денна дац хьона, вечность денна яц оаха. Иштта кхалха-кхалхаш, цар тӀехье юхе юса-юсаш, из тӀехье юха кхо а кхувш, уж къабале тӀаккха юха кхалха-кхалхаш, иштта хьадоагӀаш да из хувцалуш. فإن مت فهم الخالدون. Нагахьа санна хьо лай, допустим, хьо лай, уж дийна бусалба аьнна мотт хьона берригаш юхе бисараш. Даим цӀена саг вусаргвац. Хьо а лергволаш хилча, уж а кхалхаргба йоах лакха волча АллахӀа. Цхьаькха аятага: كل من عليها فان. Цу лаьттан букъа тӀа мел долаш дола хӀама кхалхаргда. Адам дар, жин дар, хьайба дар, оалхазар дар, вайна довзаш дар, дийна долаш. Ше мел дар, Дала дӀаэцаргда из, дӀакхалхаргда из. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Юсаргьяр лакха волча АллахӀа юхь я. Сий долаш вола АллахӀа юхь. Из юсаргья, АллахӀ вусаргва яхар да из. كل شيء هالك إلا وجهه. إلا وجهه. Ше мел долаш дола хӀама хӀалакхинна, денна дӀадаргда, дохкаданна, мураданна, цхьа хӀама ца дусаш. Лакха волча АллахӀа юхь юсаргья, АллахӀ вусаргва из, то есть вечный ва АллахӀ яхар да из. Уж мо цу хьакъехьа десса аяташ шортта да, валлахӀи, са я варгвоацаш. Тем более саг, даже тахан фитӀатага хьежачул тӀехьагӀа, саг дий хьона дӀахьежачул тӀехьагӀа просто махьсус да-кх, гуш латташ да-кх из. Тахан хӀара Даьла денна нах лелаш латташ гуш. ЦӀаьхха могаш волаш, маьрша волаш лелаш вола саг Ӏовежий. Цу сахьте дий хьона дӀагерга вале, вала вале, дӀавоал. Могаш волаш, маьрша волаш хинна саг ва из. Амма бакъда из доллашехьа дий хьона дукхагӀчар истикбаран, курал бахьанца тугац Дала яхар дий. Иштта Ӏинадат йолаш хул цхьабараш. Упрямство я из. ХӀана аьлча шоай из упрямство я хьалха йоаккх цар. Хов царна из, шоаш дергболга хов царна, шоашта Ӏазап доагӀаргдолга кхеташ хул цхьабараш. Уж Даьла аяташ долга ховш а, хӀаьта шоай упрямство я, шоай курал бахьанца. Юхабоалалуц уж, юхабалалуц уж хӀаман. Цудухьа нах, хӀара саг, вахаш волаш вола саг, лергволаш ховш хилча, ший-ший ха теха ма вий саг укх дунен чу. Лакха волча АллахӀа йоах: كل يجري لأجل مسمى. ХӀара хӀама, укх лаьттан букъа тӀа адам, жин, ше мел долаш дола хӀама, цӀи яьккха йолаш йола ха я лакха волча АллахӀа. Цу хана чухь мара бахац. Всё, из ха чакхъяларе, дӀакхалхаргба уж моллагӀча хьала тӀа. Метта багӀа кхалхаргба, йоккха я йолаш йола гӀалашта багӀа кхалхаргба, крепостеш уж лораяь йолаш йола. بروج مشيدة аьннад цох Къуръан чу. То есть айяь йолаш йола гӀалаш я-кх уж, саг тӀакхоачаргвоацаш. Валара кӀалхарвала гӀерташ цу чу. Цу чу садаргда цунна. Бункера чу вагӀе садаргда цунна. ХӀана аьлча АллахӀа лергвоацаш кхелла вац укх лаьттан букъа тӀа саг. Цхьаькха аятагахь йоах лакха волча АллахӀа: فإذا جاء أجلهم. Цар ханаш хьакхаьчачул тӀехьагӀа. То есть цар ха хьакхаьчачул тӀехьагӀа бала аьнна. Из малакул-мовт хьагарга деча, са эца аьнна. لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Цхьа сахьат хьалха хьалхавоаккхаргвац оаха саг, вугаргвац оаха, кхалхаргвац оаха, йоах лакха волча АллахӀа. Е сахьат хьалха, сахьат тӀехьатоттаргвац оаха из. Всё, ше вала везача хана лергва из. Лакха волча АллахӀа хьаяхаш да из. Цудухьа саг кхалхачул тӀехьагӀа, цунна луча ваь дий хьона, цунна مؤنة التجهيز оал цох, تجهيز الميت. Цун мел дезаш долаш дола хӀама дий, кхоачам баьчул тӀехьагӀа цун наха. Цун дакъа лувчадаь, мерчий хьоарчадаь, сиха дӀавихьа дакъа ламаз даь, цар из каша дӀавеллачул тӀехьагӀа, нах юхабийрза чугӀоргба ма бий. Из хургдолаш хилар, из فتنة القبر, хаттараш хаттаргдолаш хилар. Из хьабакъдеш десса далилаш да. كلا, йоах. Аят хьабелгалдергда вай. حتى إذا جاء أحدهم الموت. Уж багӀаргба. Цхьаккха хӀама ца деш, Далла Ӏаса болаш, Дала яхар де ца тугаш, шоай аьттув болаш хьеден бусалба наха гӀо-новкъостал ца деш. Хургба уж нах. Бусалба наха юкъе ма бий тахан нах. Шортта возможносташ йолаш, но бусалба нахаца бала боацаш вообще. Кераста нах бувцац вай, уж даим цӀена жожагӀате боагӀаргболаш нах ба уж. Цу наха. Цар аргда, валар хьакхаьчачул тӀехьагӀа, уже сакъердамашка эттачул тӀехьагӀа, пайда бергбац царна цу хана. Цар тобато пайда бергбац царна, цар тоба даьчул тӀехьагӀа. Иман дилларо пайда бергбац цу хана чу кхаьчача уже. قال رب ارجعون. Ва Даьла, дита тхо, юхадахийта тхо, ма доаде тхо, ма кхолхаде тхо. Дехаргда цар. Ну, пайдана дац из уже, всё. Фу йоах хьал лакха волча АллахӀа? Цар из аьлча: لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Юха йиса йолаш ха я Ӏа сона ютаре. ЦӀена Ӏамал, дика Ӏамал е мегар аз, салихь Ӏамал. СагӀа дала мегар аз, ламаз де мегар аз. Закат дӀалургдар аз, сай ца луш хинна долаш дола. Наха гӀо-новкъостал дергдар аз. Яхаш дехаргда цо, вала безам мишта боагӀаргба цунна цу хана, чӀоагӀа къахьегаргда цо, вала безам ца боагӀаш. كلا, йоах лакха волча АллахӀа. كلا яхар, لا яхачул чӀоагӀа да Ӏарбий Ӏаьдалах. Но дац хьона вообще, всё. Юхаверзаргвац хьо яхар да из уже. Из аьнначул тӀехьагӀа: إنها كلمة هو قائلها. Цо оалаш дола дош да из, йоах, ший кӀалхарвалар дола. ХӀара саго аргда из иштта, шийга валар хьакхаьчача. ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. ХӀама бакъда, уж дӀакхачалехь барзах я царна. Барзах яхар саг венначул тӀехьагӀа верзаш йола моттиг я из. Укх дуненеи къематдийнеи юкъе моттиг я из. Синош долаш йола моттиг я из. Саг кхелхачул тӀехьагӀа. Къемат махьшаре адамаш лаккхалца цунна лакха волча АллахӀа гӀовттабе. Цу хана цу чу хургба. Юхабоаларгбац уж, Дала уж дӀакхалхабаьчул тӀехьагӀа. Могаргдац царна цхьа хӀама де. Всё, ха чакхъяьннай цар. Уж далилаш да царна вӀаштӀехьдаргдоацаш хилар, из барзах йолаш хилар, именно فتنة القبر. Дала хоаттаргдолаш хилар, уж кхо хаттар. Цудухьа хьабувц уж кераста нах лакха волча АллахӀа: سنعذبهم مرتين. Шозза дергда оаха царна Ӏазап, йоах. Именно мунафикъ нах ба укхаза бувцаш бараш. Укх дунен чу шозза дергда царна Ӏазап. Укх дунен чухьи, кхоана къематден чухьи. ثم يردون إلى عذاب عظيم. Цул тӀехьагӀа доккха долаш дола Ӏазапах юха тӀабугаргба оаха уж, йоах, Ӏазап деш царна. مرتين яхар фу яхар да хӀанз Ӏаламнаха? Укх дунен чу хьо са хьувзаш хургба уж мунафикъ нах. Шоаш дӀакъайлабаьле шоай цхьабосача хана. Бусалба нахаца бац уж, е кераста нахаца дӀабала магац царна, дехьа-сехьа лела уж, чӀоагӀа сагото я царга, са хьувзаш лелаш ба уж, магац царна. Из Ӏазап дергда царна, дега царна, укх дунен чу. Цул тӀехьагӀа кхалхабаьчул тӀехьагӀа цу каша Ӏазап лургда цар. ХӀана аьлча шоаш харц дийнам дар. ТӀаккха доккха Ӏазап хьакхадаларгда царга къематдийнахьа. Иштта хургда цар хьал. Цудухьа Даьла Элчано йоах имам Бухаречо, Муслимо дийцача хьадисагахь. ХӀана аьлча уж хьадисаш мутаватираш лоархӀаш да уж. Харцо ювца чӀоагӀа хала да цу хьадисашта тӀехьа. В разное время Элчан асхьабаш, царна тӀехьа баьхкачар цхьатарра долаш хьадийца да уж. Слово в слово. Иснадагахь, текстагахь из хьадис. Цу хьадисагахь йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Анас бин Малика дийца хьадис да ер: إن العبد إذا وضع في قبره. Даьла лай венначул тӀехьагӀа, из каша Ӏочувиллачул тӀехьагӀа, فتولى عنه أصحابه, цун гаргара нах, цун новкъостий, из вовзаш хинна нах, дийша нах, дакъа ламаз де хьабаьхка болаш бола нах, из дӀавелла а велла, юхабирза дӀаболабелча, дӀавахабаьлча уж. فإنه ليسمع قرع نعالهم. Из Ӏовелла волаш вола саг вий, цу кашамашка волаш вола саг, цу каша дӀавелла волаш вола саг. Цунна хозаргда йоах цар Ӏолувш дола кога лараш. Таташ дий, уж дӀаболхашехь. ЧӀоагӀа новкъа хургда цунна дӀаболхаш. أتاه ملكان. ХӀе, аьнна, последний йолаш тата дӀадоалаш кога дий хьона, ши малейк доагӀаргда сразу. Ӏаш доагӀаш да Накир, Мункар да уж. Барт хоаттам эцар оал цох вайна Ӏаьдалах. Экзамен дӀаеллаш ва цига уже. فيقعدان, Ӏоховшаргда уж. Дехьа-сехьа. ТӀаккха فيقولان, цар оал йоах: ما كنت تقول في هذا الرجل لمحمد صلى الله عليه وسلم؟ Укх къонахчох фу оалаш хиннав хьо? Фу хет хьона укх къонахчох? Хьо дийна волча хана фу оалар Ӏа укхунах? То есть фу Ӏамал яр хьа укхунца? Даьла Элча вий, Даьлера салам-моаршал дӀавийза веза. Нагахьа санна Даьла Элчанца оагӀув болаш, Даьла Элчано яхар леладаь саг вале, дӀайолалургья цунна из экзамен. فأما المؤمن فيقول. ТӀаккха иман дилла волаш вола саг вий, цо сразу, хӀана аьлча Даьла Элча вовзаш ва из, иман дилла ва из Даьла Элчанца. Даьла Элча бакъваьв цо, цун суннат леладаьд цо, харцваь вац цо из, бидӀат леладаь дац цо. Цо аргда сразу: أشهد أنه عبد الله ورسوله. Аз тешал ду из Даьла лай хилар, из Даьла Элча хилар. Из да-кх сона цунах ховш дар, из оал аз цунах. فيقال له, тӀаккха аргда йоах цунга цу малейкаша: انظر إلى مقعدك من النار. Хьайна жожагӀате кийчдаь долаш дола гӀандага хьажал тӀаккха. ТӀаккха саг кхералургва из аьлча, хӀана аьлча Даьла Элчан суннат леладаь волаш вола саг, Даьла Элчано яхар кхоачашдаь волаш вола саг, АллахӀ раьза ве гӀерташ хинна вола саг ва-кх из, мел чӀоагӀа кхералургва из. Эггара кхераме моттиг ма йий цунга хьателаш дола хаттараш. ТӀаккха аргда цунга малейкаша: فقد أبدلك الله به مقعدا من الجنة. Дала ялсмалера гӀандаца хийцад хьона хьа жожагӀатера гӀанд. Хьал бӀаргагой хьона гӀанд аьнна. Ялсмале дӀахьокхаргья цунга йоах. Именно из гӀанд дий из цун, из Ӏергволаш йола моттиг цу ялсмала чу. فيراهما جميعا. Берригаш бӀаргагуш хургба йоах ши хӀама. То есть каш чу. ТӀаккха Къатадатах дийцад, дӀахо ер хьадис дӀадоладеш йоах. فذكر لنا أنه, тхона хьоахадаьр йоах хьадисаш хьадувцаш болча Ӏаламнаха, يفسح في قبره. Из саг вий, даькъала хинна волаш саг, иман дилла волаш саг, цун каш шерадергда, сийрддаьккха. ثم رجع إلى حديث أنس. Анас бин Малика дийца хьадис тӀавахар из йоах, из хьадис дувц аьнна. Продолжить даьд цо из дӀахо. قال: وأما المنافق والكافر, керастал даь волаш саги, мунафикъ саги, укхунга дика ладувгӀалаш. فيقال له, цунга оал йоах: ما كنت تقول في هذا الرجل, укх къонахчох фу оалаш вар хьо дунен чу волча хана? То есть цун фу яхар да цунца, цо яхар даь дий Ӏа, цун суннат тӀехьа варий хьо? ЛоархӀаш варий хьо из къонах? Яхар да из. Нагахьа санна ше лаьрхӀа вале, шийна вовзаш хинна вале, дӀааргда ма дий цо из малув. فيقول, цо аргда йоах: لا أدري, сона-м вовзац из. Хац сона. Ховргдац, потому что цо яхар Ӏа даь ца хилча, цун суннат Ӏомадаь ца хилча, сунната духьале яь хилча, бидӀат дийна даь хилча, суннат дийна хилча, могаргдац дӀаала. كنت أقول ما يقول الناس. Со вар оалаш цо, наха цох оалар. Тахан нах хул, пайхамара суннат долга ховш, хӀе, из пайхамара суннат лела ца деш. Наха суннат да оалар из, но аз дацар из. Из мара да-кх из. Тахан Даьла Элча вовзаш ва, но Даьла Элчан суннатаца Ӏамал еш вац цхьа саг. فيقال: لا دريت ولا تليت. ТӀаккха аргда йоах цунга: ай, хаций хьона из? Цхьан саго аьнна деций хьога из? Е хӀама дийша деций Ӏа цох? Даьла Элчан суннат Ӏомадаь деций Ӏа, валлахӀи? Цул тӀехьагӀа из, цунга дӀаала хӀама ца хинначул тӀехьагӀа цунга фу йоах хой хьона Даьла Элчано? ويضرب بمطارق من حديد ضربة. Аьшкан жӀов йий, жӀов. Из тохаргья йоах цун керта юкъе. Да цу саго. Из гон кхийттачул тӀехьагӀа Ӏазап да из цунна деш дола, дӀадолалуш дола Ӏазап. Лозавергва из цо. ТӀаккха йоах цу хьадиса чакхдоалаш: укх лаьттан букъа тӀа йолаш йола сакъалайнаш, то есть адамеи жинеи царна хозаргдац из, дийна долча адама. Амма бакъда байначарна дӀахозаргда из йоах. Нагахьа санна дийна болчарна из дӀахозаш даларе, цун цӀогӀа дегаш даттаргдар цар. Сов чӀоагӀа из новкъа хинна. Иззал унзара цӀогӀа да цо хьокхаргдар, иззал чӀоагӀа Ӏазап дергда цунна. Иштта хьал да, цу хьала тӀехьа Дала лорадолда вай, мукъаш долда вай лакха волча АллахӀо. ЧӀоагӀа кхераме да из хьал на самом-то деле, из дӀаала ца магар сага. Тахан лакха волча АллахӀо шийна хьадийлла хилча Ӏилма, хьанийсвала никъ хьахьекха хилча, из хоржа ца хоржа дӀаводаш вола сага хьал да из. Даьла Элча волга ховш хье, цун суннат долга ховш хье, цо яхар де ца тугаш. Иштта, Ӏабдуллахь ибн Ӏумара дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна, цун даьна, Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда цунна, аьлар аьнна: إن أحدكم إذا مات عرض عليه مقعده بالغداة والعشي. Иштта Ӏуйранашкахьа, сайранашкахьа цунна хургйолаш йола, из венначул тӀехьагӀа цунна кхоачаргйолаш йола моттиг бӀаргагойтаргья цунна йоах. Из каша валлалча хана. МалагӀа моттиге из кхоачаргва. Цун гӀанд дий, из мичахьа хургда. إن كان من أهل الجنة, нагахьа санна из ялсмале бахача нахах хуле, فمن أهل الجنة, ялсмале бахача нахах хургва из. وإن كان من أهل النار, нагахьа санна жожагӀате бахача нахах хуле, فمن أهل النار, жожагӀате бахача нахах хургва из, ховш хургва из яхар да из цу хана уже, ший каш дӀавелла волча. فيقال: هذا مقعدك حتى تبعثك الله يوم القيامة. Ер да хьона хьа гӀанд, хьо къематдийнахьа гӀод ваьллалца, укх чу Ӏазап деш волларгва хьо яхар да из. الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.